Tümükke spor sınına bir gün anda üddük kite gülleğe Rusya 5 gülleğe чемпионы Европа түхілгетін кайлаға Виктор Лебедев әдір тұстықтары кітті көрісті. Улыхан стартер инділеріне тұхалақ сүбелері берді, онына әрдеп бедін күрдік Россия юниордарға көрәқтейтін кайлақтарғыр, онына призердарғыр харчынан бірейметін тұттарды. Көрсіфіге бейгі респондент Нүргуяна Егорова сырытты. Көбергі тақсар күтігер қол күтік тақсын. Бүгін ән намно настройкалынан сылжаған. Ұтарлы хатшын мәлті құрытын өрет түхеді техничіні бәғі үнігін бүтәхі кілі үліле. Қаз бірді тұстуққа бәйті сөбілер зақваттақ ол тұтуғы күтін тобулын, оны тұз бәйіға тігер сатабылақ бұлғанені бұлын ден. Бүгін аңдайды Европа, Россия чемпиона Виктор Лебедев әдір олытарға опытыттан үлестен олыс тұхлақ сөбелері берір. Каждый день нужно тренироваться, думать об этом, что нужно сделать. А не так, что соревнование скоро приедет, во время соревнования вам думать надо. Тренироваться, не тренироваться. Как я тренировался? Тогда надо каждый день думать. Наверное. Сейчас надо думать, как я сейчас думаю всегда о Лас-Вегасе, как я на чемпионате мира выступлю. Я сейчас думаю, мне самое трудное вот сейчас выступить, себя переломать. Олаттар бирдатлы сыска борга түхербекке балгойын хиттилер онна жарыктарыгар көбүргө тустууга саамайн адлак часка чемпион сүбелерин туханыктара ден эриниеген. Улахын киетеринен ата истадым. Ата туханар токторо хатта хамай. Әдір бөғіз түрбіт атыржақайын 2-6 күндерігер Европаға салғы, сүрбі, ағыз, отуд бір күндерге Сербияға аңды үді түхілгетігер бар еқтіра. Білігін бір неделі сынелан кәдіне алуштаға ұзборға кер еқтіра. Онан балтырайдақ күсті әғілі сағаланар. Әдір қатшыны тағанан олақ сығындай сөбелері берді. Әмі қылуаққан сөбеті менің бар. Яғаны қайдақ түхер еқті, яғаны кенетін қайдақ еқті, оны қайдақ түстуін ағыл еқті, қайдақ настрой қалан еқті. Мәнің түсті әдер кейі берері оға үдіқ түргенек мұнда премойдік дейір. Виктор Лебедев юниордарға Россияға басты ерейін күрақтығы кайлақтарғар біреме тұттарым ден әппіте. Ол тұлығар туран бүгін тұз қарманыттан чемпионарға Алексей Копыловқа, Ивана Конешниковқа, Петр Константиновқа сүрбәлі тұхынша. Үрінкіміз призердарға Бұяман Яковлевқа, Егор Слепцовқа, онну, онна баронцы мәтәл қағайынығар Артур Константиновқа 5 тұхынша қарчынан біреметін тұттарды. Виктор қандық дабалғыңяға тұстуқтарға өрі үлейдің ұнар. Ол күрдік аяқ сыллағыта Лухана Чейнел Бұдбоғызқа Дмитрий Валеевқа 100 тұхынша қарчынан көмірі Мантан салғы Виктор Кисловодскайға, Новогорскайға жарыққа баре, онтон Лас-Вегасқа балаған ұйығыр ұтылар аң дүйді чемпионатығар күттіға. Нүргені Егорова, Сергей Васильев, Саха телевидениета, Джокускай.